Mae digon o law yn Grangetown, mae'n rhan o'n bywydau a dyn ni'n ei gymryd yn ganiataol. Ond falle nad ydyn ni'n sylweddoli beth sy'n digwydd i law ar ôl iddo syrthio. Mae'n mynd lawr y draen, i'r afon ac i'r môr yn dydi? Wel, mae'n fwy cymleth na hynny. Mae'r dŵr glaw sy'n syrthio ar Grangetown yn cael ei bwmpio 8 milltir i Fro Morgannwg, drwy gyfres o safoedd pwmpio cyn cael ei drin ac yna i yrru'r môr ger y Bari, sy'n bell iawn i ddŵr glaw deithio ac mae'n defnyddio llawer o ynni i'w gael yno. Ond dim ond milltir o'r môr dyn ni yma yn Grangetown, gydag afon Taff yn redeg drwy'r ardal. Felly byddai'n gallach i'r ddŵr fynd yn syth i'r afon sy'n llawer agosach. Wel, dyna yn union nhw nod prosiect arloesol Grangetown Werddach, partneriaeth rhwng Cyngor Dinas Caerdydd, Dŵr Cymru a Chyfoeth Naturiol Cymru. Pan adeiladwyd y môr glawdd yn y bae, roedd yn golygu bod angen dargyfeirio dŵr glaw a dŵr wyneb yn ardal Grangetown o'r afon. Ond mae hynny ar fin newid, achos drwy dechnoleg ganyliadwy arloesol, mae prosiect Grangetown Werddach wedi dod o hyd i ffordd o ddal, glanhau a dargyfeirio dŵr yn syth i'r afon. Bydd y technegau arloesol hyn yn cynnwys creu ardaloedd deiniadol a phlanhigion a choed ynddynt i amsugno dŵr, ynghyd â phlanwyr, sianeli gwair, cyrbau dreinio a gerddi glaw. Bydd y llystyffaint yn glanhau'r dŵr yn naturiol ac yn rhoi mwy o lefydd gwyrdd i'r gymuned ei mwynhau. Mae modd defnyddio gerddi glaw mewn strydoedd. Yn syml, maen nhw'n ardaloedd sy'n cynnwys planhigion sy'n dal dŵr glaw ac yn ei gyfeirio i afon Taff. Mae hyn yn lleihau faint o ddŵr sy'n mynd i'r system ddreinio gan fod y llawr yn amsugno'r dŵr, ac yn ei dro yn lleihau'r llygredd sy'n mynd i afonydd a nentydd. Dyn ni'n disgwyl symud tua 40,480 metr sgwâr o ddŵr wyneb o rhwydwaith dŵr gwastraff gyfunol. Mae hynny gymaint â 10 cae pêl-droed a fydd yn lleihau'r ôl-troed carbon a chostio pympio dŵr drwy'r rhwydwaith bresennol yn sylweddol. Mae'r prosiect eisoes wedi denu sylw o bob cwr o Brydain a thu hwnt, gan gael ei ganmol ym 4 ban byd. Gan fod y cynllun mor bwysig, dyn ni wedi cynnwys y cyhoedd ym mhob ran ohono. Ceir ragor o wybodaeth yn www.greenergrangetown.wordpress.com neu cyfrannwch ar Twitter @GreenerGrange, #Grangetown Werddach. Bydd y cynllun yn gwella bioamrywiaeth yn yr ardal ac yn gwedd newid Grangetown, ac yn y pen draw yn ei wneud yn lle gwyrddach a glanach i fyw ynddo.